Da mi o kon gwe. San mi be taigi i? Mi á be taigi i no? Taigi i mama be sende moni gi u. Papa be nyan mi en wawan. Yu á be wani biibi mi. Luku ya. Toon SRD namo tan. Tom ná span anga en ye. Mi soi a gaandi ppa de, ná span anga en. Kon go suku wan sani fu nyan. Tu dei kaa u á nyan. Mi soi a gaandi ppa de. Ei, yu e siibi? San a disi? Opo, opo komoto ya. San i denki taki a disi? San a disi? San na sowtu sani san i kon meke? San u wani nyan? Ná akisi noti fi i á piki san u akisi. A deen yu e deen? Taigi mi san u wani, da mi o luku efu u abi en ya. Fu san, eh? Fu saide mi mu taigi i san mi wani? Mi e begi u baa, u á go a ini mi yuu, mi abi taa sama fu yeepi u ye. Piimisi. Eh? Saka i futu puu na tafaa tapu. We taki anga i, da yu e kon poti den kokobe finga fi i tapu a tafaa, san u taawan nyan. I sabi fa u fende a moni ya? Now di u kon ya fu kon nyan, da yu e weli u ede. Gaantangi, mi ná abi ten fu kon taampu ya e taki anga pikin alata. Fu u ná abi taa sani fu du, da u mu gwe komoto ya. Kon komoto ya. San na a eigenaar fu a peesi ya? Pe a de? Eeye, san pasa? Eeye, bika yu á wani yeepi u, sensi u kon ya, kosi wan ede e kosi u. Pe a eigenaar de? Kon ya nownow de. Kon ya. Sani ya weli mi ede kaa. San e pasa ya, eh? San na a problem? Yagi en. Fi yu á puu wan wooko, u á o kon nyan ya noiti moo. Kaka, ná oli mi. Mi á du noti anga den. A den sowtu sani ya yu e teke enke wookoman. Kon de ya e kosi u. Kon de ya e weli u ede ya. San a denki fi enseefi? I sabi omen leisi mi taigi i taki yu á mu kosi den klanti fu mi moo. Piimisi, e klanti. Piimisi. We, san mi mu gi u fu u nyan? Gi mi tu peeti nyan. Tu bene sakba. No, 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 sorry. I ná e fusutan Saamaka. Da i gi mi feifi pisi leisi. Anga ketchup. Poti ketchup. Eeye, da i tyai sitofu wawan. Ai. Fooneki. Den langa wan. Yu abi kaakun gogo? Eeye, klanti, mi abi ala sani. Da i tyai okoo supu. A wili anga den fisi. Problema á de. Da i tyai tu gaan bataa sofu kon. No, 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 no. Sap, sap. Anga baka bolon. Problema. Tyai den kon direct. Tyai den kon direct. Mi akisi. Mi mma. Wakti, mi e kon so direct. Problema de. Yu á meke a sowtu sani de tyai den ini. No, no, no kon nyan ya moo. Tyali, fa a supu de? Ai waka o, ai waka. Oh. Eeye. A Dyuka uman boli en o. A bun. Na wan fu mi e wakiti nownow. A bun. Jerry. A nyan de be waka o. Eeye, a be switi. I sabi, efu mi be abi moni mi be go toow anga a uman de, ma mi skeer. Jerry. I be taki i be abi wan koni gi u fu meke moni. Da san dati? Aliki. Papa Pii beendi, fusutan? Ai, mi sabi dati. I si kaba fa sama e du te den si beendiman anga pikin a sitaati? San i denki fu du anga Papa Pii? Oke. Wi o go na woyo na ape, da wi o begi moni anga Papa Pii. I wani tyai Papa Pii go fu go begi? Eeye, ai. So a de. Tom, so a de. Jerry, Jerry, iseefi sabi taki den sama taki u abi ogii ati, toku i wani du a sani de. Efu den si u anga Papa Pii a woyo e begi moni. Ma Jerry, yu á si enke den o biibi taki u abi ogii ati no? Tom, mi ná toobi. Disi ya ná ogii ati, disi ya business. Tom, mi ná toobi, ye? Oke. Ye, ma Jerry, ye ya, i sabi taki Papa Pii a wan konikoniman. Enseefi be taigi u taki a be de edeman fu sodati. Iseefi kon si taki Papa Pii a wan konikoniman. Da fa i denki a sani ya o wooko? Tom, meke mi taigi i. Tom, i fusutan lagi tumisi. Winsi fa Papa Pii be de edeman fu sodati, winsi fa a koni, noso fa a go a sikoo, ofu a de wan bunbun man, Papa Pii beendi, dati ala. So, i wani taigi mi taki a o wooko? Tom, biibi mi, a o wooko. Jerry, ya? Dati wani taki wi o meke moni. So a de. Wi o meke moo, no, wi o meke tyaipi moni. Da u kan go nyan na a seefi peesi baka pe u nyan tide. Kon gwe. Tom, biibi mi. Wi o meke moni, fuu moni. Da u kan nyan o ipi u wani. Dati be o bun. Ei. A sani ya e moo mi. Oi. Ei, oi. Sama de ape? Papa Pii, a u. Tom anga Jerry. Da san na en? Mi tyai faya wataa. No, no, no. Mi be taigi u kaba. A wataa ya e faya tumisi. Mi á poi teke en moo. Ai. A wataa fu den boi ya e faya tumisi. A gei enke a meti den go puma. Papa Pii. Papa Pii, gi u paadon, gi u paadon, hein. I sabi ete taki i be taigi u taki wan ati boon man a wan donman. Eeye. Tom, saide meke u á man teke Papa Pii go wan peesi go suku yeepi? Sowtu yeepi? Luku, mi á wani go ati osu. No, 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 Papa Pii. A ná sani fu ati osu. Mi abi wan mati sa kan luku moo bun fi i. Ya wani no? Ai, Papa Pii. A bun. Efu u e biibi dati, da pe u go baka dati. Kon u gwe. A bun, Papa Pii, i abi fu teke boo pikinso, ye? Oke. A bun. San i de fu du? Ná span. Mi abi wan koni. Da san a dati? Si, u o teke Papa Pii, da u o go na ape, u o go begi fu moni. U meke moni, ai. Tom, Jerry. Papa Pii. A u de ape? A u de ya. A u de ape? I abi fu teke boo pikinso, ye? U o de na a se na ape. Piimisi, Papa Pii, piimisi, ke mi poti a wakatiki fi i a i se ya gi i. Tom and Jerry, Tom and Jerry, luku bun, luku bee, den o koi unu. Tom and Jerry, Tom and Jerry, luku bun, luku bee, den o koi unu. Tom, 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 Tom and Jerry, luku bun, luku bee, den o koi unu. Den ná o bai osu, den ná o boi nyanyan, den ná o kisi wataa, den ná o yeepi sembe a soni. Tom and Jerry, Tom and Jerry, luku bun, luku bee, den o koi unu. Tom, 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 Tom and Jerry, luku bun, luku bee, den o koi unu. Den tyai den gaanpapa, den tyai en go a woyo. Tyai en go begi moni, u á wisiwasi fasi. Tom and Jerry, Tom and Jerry, luku bun, luku bee. Papa Pii, kon sidon. U doo kaba? Kon sidon. No, kon sidon boo. Ma a weli. No, Papa Pii, kon sidon boo. Papa Pii, u lobi, kon sidon. Mi kon si taki u abi bun fasi. Mi bigin e lobi u now. Mi e akisi miseefi fa a du kon taki u kon abi bun fasi so. Mi bigin e lobi unu. No, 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 teke wei. Papa Pii, u lobi, kon sidon. Mi bigin e fii piisii. Gadu o belesi u, yee. Ai, sidon. Papa Pii, sidon, sidon. Sidon go. Mi kan sidon? Sidon. A wan sutuu de ya? No, siton. Poti mi futu ape. Ee. Piimisi, piimisi, papa. Moo mi. O Gadu. Papa Pii, teke boo, yee. So taki Tom kan go suku wataa tyai kon meke u diingi, yee. Gaantangi fu mi boi. Ee. Papa Pii, fa i du kon beendi? A toli ya de kodyoten toli, mi boi. Na a ten di den saafu be lowe, leti fa mi be kaba teke a opleiding fu toon wan edeman fu sodati, a mi be de a moo yongu sodati na ape. Ne den sende mi go a feti. Leti fa u teke seeka fu wooko den man. Ne den feyanti towe wantu gaan bom na a peesi. Hei! Den bom de gaan kafaliki sani. Efu a ná ervaren san mi be abi enke sodati, den yuu ya mi be dede. A son be wai. Hei, piimisi. En den bom e pasa. A so wan fasi mi kon beendi. Piimisi, ye. Papa Pii, piimisi. Fosi u be go ini a feti, wan sani san u be lobi du, u be lobi singi. Lai, lai, ilaya, kon gi mi a gon, kon kii wan man. Lai, lai, ilaya, kon gi mi a gon, kon kii a man. Lai, lai, ilaya, kon gi mi a gon, kon kii a man. Aha. Ma, aha. Ma, aha. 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 Lai, ilaya, kon gi mi a gon, kon kii a man. Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de ya, den o koi kunu. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de ya, den o koi kunu. Tom, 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 Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de ya, den o koi kunu. Den ná o bai wosu, den ná o boi nyanyan, den ná o kisi wataa, den ná o yeepi sembe a sondi. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de ya, den o koi kunu. Tom, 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 Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de ya, den o koi kunu. U doo osu. Papa Pii, kon. Kon sidon. Triangle begi moni, buta wisiwasi fasi. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, u de a koi kunu. Tom and Jerry, ayama, Tom and... Mi weli. Sidon teke boo, a so faya, tamaa wo go na ape baka. Ye, sidon, sidon, i weli. Tamaa wo go na ape baka. Papa Pii, mi o tyai wataa kon gi i, ye. Aha. Meke nofo moni tide. Ee, mi taigi i. Ná teke wei, tamaa wo go na u, da wo meke moo moni. Mi be taigi i taki wo gebruik a man ya fu meke moo moni. Luku, fa u meke so fuu moni, da u kan go na a restaurant fu a Dyuka uman ape go nyan moo, u kan nyan tyaipi nyanyan. Ná teke wei, wo nyan moo nyanyan. I kan bigin gi mi pikinso kon mi oli ya. Mi anga yu na a seefi, Tom anga Jerry. Eeye. Taki makandaa. Wan. Papa Pii, kon go teke a wataa tyai kon gi i. On langa a o teke i fu tyai wataa kon gi mi? Den tyai den gaanpapa, den tyai en go a woyo. Tyai en go begi moni, buta wisiwasi fasi. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, u de a koi kunu. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, den o koi kunu. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, den o koi kunu. Tom, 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 Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, den o koi kunu. Den ná o bai wosu, den ná o boi nyanyan, den ná o kisi wataa, den ná o yeepi sembe a sondi. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunuku de, den o koi kunu. Tom, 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 Tom and Jerry. Yeepi u baa. Den boi ya. Papa Pii. Pe u e tyai mi go? We tyai go na a man pe u be tyai go fu go suku yeepi. Kon gwe. Ma a sani ya e gei enke a woyo u de. No, no, a osu fu a man de koosube fu a woyo. Tye. Yeepi wan beendi gaandi de anga tu pooti pikin. Hey. Hey. Toma. Ya. Pe i baala de? A go na a man pe we tyai go ape fu a go taigi a taki yu e kon. Sowtu man? Da sama? Sama stem e yee ape? Na yu yee sama e bali o, Papa Pii. Da sama stem e yee ape? Tye, tye. Yeepi wan gaandi beendi de anga tu pooti pikin. Sama stem e yee ape? Papa Pii, a wantu sikin edeman de a sikin pasi ya e begi moni e bali de. Gadu sitaafu. Fika mi. Gadu sitaafu. Papa Pii, Papa Pii, Papa Pii. Gaan Gadu e. Sani e miti sama ya o. Gaan Gadu e. Sani e miti sama ya o. Wan gaandi beendi de e. Sani e miti sama ya o. Wan gaandi beendi de e. Sani e miti sama ya. Tyai mi go a osu. Tyai mi go a osu. Nownow de. A bun, we go anga baka. Tyai mi go a osu. Nownow ya. Nownow ya. U tyai mi kon a woyo fu kon begi moni. We go anga baka. We go anga baka. Taki a ná a woyo u de, yu á wani biibi. Mi ná toobi. U tyai mi go a osu. Tye. Gaan Gadu e. Sani e miti sama ya o. Gaan Gadu e. Sani e miti sama ya o. Gaan Gadu e. Sani e miti sama ya o. Gaan Gadu e. Tyai mi go a osu. Fosi mi du wan sani anga unu ya. Ai, oke, u meke moni. Luku ya, luku ya, luku ya. Oke, u teli mo. Meke mi teli. Kon mi teli, luku ya. 50 kolu. Disi a SRD. Luku ya, SRD namo ipi so. Gi mi a wan. Taiti u be meke moni. Papa Pii! Pikin fu didibi. U abi deki ati fu tyai mi go a woyo fu go begi moni. Gadu sitaafu ala. Papa Pii, Papa Pii, yu e suku toobi o, yu e suku toobi o. Papa Pii, a moni ya ná fi yu o, u wooko taanga gi en o. Oo, aha. Un kon teke, da un go bai sani. Papa Pii, a ná fu go fufuu a moni ya o. A mi moni o. Un kon. Sa. Fika a moni o, Papa Pii. Un kon, da un kon teke en. Un kon, da un koti mi ana, da un teke en. Tone. Papa Pii, e kon ya kon, un kon teke moni, a ná fi yu moni o. Gadu sitaafu. A ná. Ee, Papa Pii. Pasa kon ya. Ee, Papa Pii. Disi fa mi e bali o. Ee, Papa Pii. Papa Pii, mi e bali o. Ee, Papa Pii. Ya, mi de mi seefi taki Papa Pii e kon. Bena pasi mi ede. Kon gwe, kon gwe, kon gwe. I dodo bapa o, a de so, ei. Kota hanyen o. I dodo bapa o, a de so, ei. Kota hanyen o. Hei! I dodo bapa o, a de so, ei. Kota hanyen o. I dodo bapa o, a de so, ei. Kota hanyen o. Ogii. Ogii o. Tom and Jerry. Gadu sitaafu. Taa leisi i mu kon, da i kon teke u moni baka. Tom and Jerry. Pepe. Tom and Jerry. Tom and Jerry. Tom and Jerry. Kon, kon ya so. Mi o meke u tan ya so, ma u mu sabi wan sani. Ma u sabi san mi wani taki. U sabi san mi wani taki. En a sani de na: u á mu holi den tu yesi fu u. U o tan ya, ma u mu sabi wan sani. U á toobi den sama san e kon a mi ya. A regel? Mi wani yee u taki en. U á mu toobi den sama san e kon a mi ya. Yu á mu toobi den sama san e kon a mi ya. San u e taki? Mi wani fu taigi u taki a den sama san e kon a mi ya, u á mu toobi. San mi taki? A den sama san e kon a mi ya, yu á mu toobi. U don tumisi. U á toobi ná wan sama sa kon suku mi ya. U yee san mi taki? Mi si taki angii e kii wi. U á mu kon denki taki u o de ya so, da mi nái gi u nyan. We, go bai sani nyan. Omen moni de ya? Papa. Ke a taawan meke a teli. A gei enke a moni ya o sai. Omen moni de ya so? San i taki, a á sali? A ná o sai. A u e wooko moni gi mi wisiwasi, kon taigi mi taki a á sai. U gwe komopo ya. Moni á sai enke u e wooko gi mi. Gaan Gadu, Jerry. I sabi a uman de ete? A uman fu Kera. Ai. A uman san be kon a Papa Pii anda kon taigi a taki fu den pikin fi en koosi na a kiiki na busi anda. I sabi en ete? Ee, mi membee. A uman san be taki en mma o kii wi, a o du disi anga dati anga wi. Ee. Ei, a uman de a gaan ogii ati sani o. I denki? Kon go luku. Kon go luku. Kon teke den koosi fi en. A uman de koosi. Eeye. U kibii den. Na uman ya be kon a Papa Pii anda e kon kosi u. A uman san be kon kosi u. Leti a Papa Pii fesi. Eeye. U teke a koosi. U teke den koosi fi en. U meke a paa u fosi a fende den. Meke mi go kibii en. Tyai den go kibii. Papa, u doo kaa. A bun, u go syow wataa. Papa, u weli. A son faya tumisi. Eeye, a son faya tumisi. Sowtu san faya? Fa u kon taigi mi taki u weli? A dendu, u weli, u weli, u á man go kisi wataa gi u ya. Oo, da a bun. We, u suku wan sani fu du, mi e kon. Tan, u de ya ete? Pasa go syow a wataa. U go syow a wataa esi esi. Pe i taki den koosi fi i de? Mi fika den na a sutuu tapu na ape. Ma mi á si noti ya. Na ya i fika den? Den mu de na ape. U taigi mi a tuu. U be meke wan mofu ya taki u á mu toobi den sama san e kon a mi ya. Sowtu wan fu wi puu den koosi san be de na a sutuu ya? Bika mi nái tan ya anga takuu yeye. Jerry, i si koosi ya? Tom, sama puu a koosi de? Mi á sabi. A dendu, pe i poti a koosi? Mi na a mi bakuu ya, a mi anga u e libi ya. So, sowtu wan fu u puu den koosi ya? Fu wan pikin, wan sama o bali tide. A dendu, wani yeepi suku a koosi? Kon go suku a koosi. Kon suku a koosi. Okei, da u go suku en. Pe a dendu poti den koosi ya? Kon ya! U kon ya! Taigi mi pe a koosi de fosi mi kii u. A dendu. Pe a koosi de? U o taigi i a tuu. A dendu. U o taigi i a tuu. Yo basi mi a tuu, taki. A dendu. A dendu. A uman fu Kera ape, a kon a osu kon taigi Papa Pii taki u fufuu den boi fi en koosi. Na a kiiki na a busi anda. A sani de de a kosi u. Eeye. En a be taki a be o kai en dede mma gi u. Eh? Iye. We wakiti en dede mma. Te leki now a doo ete. Eh? A bun, a bun. U sabi taki u a mi boi, u a mi mati. U taigi mi pe u poti a koosi. Meke u kon tan anga mi ya. I sabi to. A dendu, a mu pai u fosi a o fende den koosi fi en. Gaantangi, gaantangi, mi o pai. Ma u á mu taigi no wan sama taki u si mi ya. Omen yu o pai? Oho, pai yu a ini mi osu. Mi o pai yu 300 SRD. Meke a tyai 1000 SRD. Mi o pai 300. Oho, a ipi tumisi. I wani pai 1300? Okei, okei. Mi o pai u 600 Saanan dala fu mi eigi saka. A dendu, 1500 lasiti. Eeye. Saide we du a sani ya? Gaantangi, mi o pai, u tyai den koosi kon. A dendu, u á wani 1499 SRD. Luku, luku, luku. U a mi mati, u á mu du so. Efu a 2000 a be o moo betee. 2000 SRD now. Mi taigi u taki u a mi mati. Tyai a koosi kon. A dendu, wakiti, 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 a dendu. Taigi a uman de, meke a kosi u moo ye. Ei yu, yu á mu toobi den boi. A dendu. A moni san i be gi u taa dei u go nyan ya, a be sai o. A bun, kon no. A bun, a bun. A bun. Gi mi a moni. U a mi mati, kon gwe. Gi mi a moni. A dendu, gi mi a moni no. Gi mi a koosi fosi. Gi mi a koosi fosi. Okei, okei. Jerry, i sabi pe den koosi de? Pe a koosi de? Mi á sabi. Mi o booko u neki efu u á taigi mi pe a koosi de. Omen yu o pai? Gi u a moni. I ná a moni ya so no? A de a ini mi kamba. Meke u go teke en. Mi á sabi pe den koosi de o. A dendu. Abi. I wani biibi taki den tu sani ya tyai mi go na a woyo fu go begi moni? Eh? Hei, san a disi? A tuu sani yu e taki? Ai, mi bigin e denki a miseefi efu den paawan lawman, wan dyonki, na sowan fufuuman. A fasi fa den seti a sani de, dati a wan taa toli. Ai! Papa Patricia, pikin fu a ten ya lobi meke sipowtu. Son yuu den e du sani saka meke i. Akisi iseefi taki. A sani ya kon sai now, mi abi wan denki. Solanga Patricia kon, mi o taigi en meke a tyai den gwe. Den mu go anga en. Den mu go anga en. Papa Patricia, yu á man du a sani de to. Den a yu gaanpikin, pe i wani sende den go? A yu mu kweki den. Galampikin, galampikin ai. Te en kisi mi fu taigi sama abaa den. A dendu, i taki yu o kon a mi later baka. Meke mi go dompu wan weisi. No, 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 no. Sani ya kan. Sende den gwe. Tom and Jerry. Iya man. Tom and Jerry. Iya man. Tom and Jerry. Iya man. Tom, Tom. Iya man. Tom and Jerry. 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 Luku, luku. Tom, Tom. Iya man. Efu mi si u tu na a peesi ya baka, mi e beli u libilibi. Yu o beli u libilibi. Anga san yu o si? Papa Pii á gei enke a o meke u go a ini se. Go pe? Pakadien u poti pepe a ini mi dodo baa? U wani kon a ini a osu ya, fu Gadu. Efu u kon a ini a osu ya, mi e koti mi sitopun, da mi e nyan den. A betee i du en o, efu yu á du en, mi dati o du en. Papa Pii! Papa Pii, taki mi ai! Papa Pii! Papa Pii! San e pasa ya? San e pasa ya? San e pasa na a peesi ya so? Sama a dati? Papa, a mi, Patricia. Oh, Patricia. Ya. A doo i doo? Eeye, pa. Tangi fu Gadu. San e pasa ya? San e pasa, papa? San e pasa anga den pikin ya? A betee i akisi den iseefi. San pasa anga u? A wani kii u ya sensi mamanten. Papa, efu den pikin e du wan sani di ná bun, a betee i bali den, pe fi fika den anga angii. Den tu didibi ya. Den tu didibi ya ná o kon a ini a osu ya. A wan fasi fa den sa kon a ini a osu ya, da a te mi dede. San? San u du? Oho. Meke mi taigi i. Den tu pinda ya. Wan. Den teke mi tyai go a ini a wowoyo fu go begi moni. San nen? Nombutu. Den poti pepe, alatu kaka pepe, a ini mi dodoba. San? Mi nosolo be puu somoko, beina mi dede. Den ná o kon a ini a osu ya. Papa, gaantangi, efu den pikin ya du wan sani, ná so den meke wan fowtu. I kan bali den, ma yu á mu pina den. Mi pikin, den pikin ya, den nái meke fowtu. Pe fu dati a fowtu e meke den. Den ná o kon a ini a osu ya. Papa, gi den paadon. No, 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 no. Den ná o kon a ini a osu ya. Meke den go a ini se. Den ná o kon a ini. Papa, awinsi den du wan sani di ná bun, gi den paadon. San den du anga mi, a ná a sani san mi taigi i de. Den tu sandopi ya, a didibi. Papa, gi den paadon. Soseefi ala dei den e kon anga wan nyun ogii-ati denki. Papa, gi den paadon. Meke den go a ini se. Den tu sani ya ná o kon a ini a osu ya. Papa, gi den paadon. Biibi mi, den ná o kon a ini a osu ya. A bun, meke mi go teke, u go pee. Meke den gwe. Meke mi go teke den sani fu. A bun. Sama e kon? Papa, a mi. A yu? Eeye. I kan pasa go a ini se. Papa, kon mi yeepi i tapu a doo. Pasa go, mi e du en miseefi. Tom and Jerry, ayama, Tom and Jerry, ayama, luku bunu de ya, den o kon e kunu. Tom and Jerry, ayama. U diingi u te, u yee? Kon nyan mi a beele fi i. U lobi a pruik ya? Ee, mama. Efu yu e gwe, wi o kon anga i. Mi á wani tan ya so moo. Wi o kon anga i. Wa o poi kon anga mi. U yee? Sama o luku u gaan dda? A sani de. San i taki? Mi taki a... Bigin tapu i mofu. Fa u o taki sowan sani abaa mi ppa? Papa Pii á abi bun ati o, a taa dei a kai u yooka. Ee, ai. Yooka? Ai. A kai u yooka? En a taki yu a wan potokii. Tapu i mofu. A kai mi potokii? Ma. Mama. Yu a wan potokii. Tapu i mofu de! Fa i kan akisi mi sowan sani? Ala a moni san yu e sende gi u, i nyan en wawan, a nái gi u neks fi en, a moni san mi e sende gi u, a nyan bai sani fu solugu u, a ná fu gi u. A nái solugu, a so Dodoba e bai anga moni de. Eeye, luku, we nyan wan leisi namo a ini tu dei. Luku ya, luku ya, ala mi bee leigi, noti á de a ini. Wan leisi a ini tu dei? Luku den bonyo fu mi kon a doo. Winsi fa we go anga i, u nái tan ya moo. Eeye. Efi ya poi tyai u go pe ye go, da wo go kii useefi. Eeye, we go dyompo a pontu booki. Wo kii useefi? Eeye. Yo dyompo a pontu booki? Eeye. U á mu du a sani de. I si, a ná taki mi á wani tyai u go pe mi e tan. A peesi nyoni, a de wan peesi enke, a de wan peesi pe pikinengee kan tan. A winsi fa a peesi de de, a peesi de betee moo pe we tan ya. U ná o tan ya moo, u ná o tan ya. Eeye, we kon anga i. A bun, a bun, a bun. Papa. Pasa Pia. Kon sidon ya, pe go. Mi nái paamisi u noti o. Ma mi o luku san mi kan du. Diingi u te. Diingi u te. Mi moi boi. Mama? Sama wan potokii? I wani tapu i mofu da i diingi i te? A dendu mi weli, mi weli fu mi ppa. Fa mi ppa kan e pina den pikin fu mi? Mi sende moni gi en fu a luku den pikin. Mi á sabi efu a dede a wani den pikin ya dede. Papa Pii. Mi be taki anga en, a gei enke a á teke. Mi á sabi efu ai si taki yu a wan gaan moi uman. Safu sikin. Luku, mi sikin e teke faya te mi e luku i. Luku, mi kan du ala sani gi i. Fi i gi mi a okasi. Na so? Eeye. So, i denki i sa solugu den pikin fu mi? Luku ya, mi abi moni, Patricia. Luku, mi a ná skeerman, mi abi moni. Piki ai no, piki ai no. A dendu. I kansi tumisi fu sowan gaangaan dda. Ei. Kon seeka sani. Meke mi diingi mi bii. Kono, i diingi. Meke mi diingi, meke mi charge no. Kono, a ná o teke langa. A dendu, yu man du sani fi en. Eeye, bakasei, mi kasi. San e meke so? Kon ya! Ai, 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 Tanfanga! Mi gi i moni, toku den pikin fi i wani fufuu mi ya? Mi pikin? Na a sani de i seti anga den? San ye taki? Ya mu kosi mi. Fa i kan kosi mi? San ye taki? Fa i kan kosi mi? Luku, i ná o komopo a ini a osu ya sondee fu gi mi powtu moni. A mofu i meke anga den fu kon fufuu mi ya. Ofa anga bron e kai u ya? I wani tapu mi? Go meke mi si. Go meke. Kon da fesi gaan dekele. Sama yu o pusu? I wisiwasi gaan dda. Siki sani.